predsjedniče crkvene opštine Budva, draga braćo i sestre, draga djeco, srećan praznik, srećan slava ovoga svetoga hrama, silazak Svetoga Duha na sve te učenike i apostole Hristove. Svima na zdravlje ovo veliko trojičidansko slavlje. Gospod Isus Hristos ispunio je svoje obećanje u 50. dan poslije svoga vaskrsenja, kao što je ranije govorio da će poslati drugog utješitelja, Duha istine, koji uvodi u svu istinu, u punoću istine i koji će podsjetiti sve te apostole na sve ono što je on govorio dokle je hodao po ovoj zemlji, na sve ono što je činio, naročito na čudesa i na ostala spasonosna djela. A kada je rekao da će ih uvesti u svu istinu, onda je mislio na to kako će Duh Sveti otkriti smisao svega onoga što je Gospod Isus Hristos govorio i što je činio ovdje radi nas ljudi i radi našega spasenja. Mi kad se sretemo sa istinom, to ne znači da je odmah možemo primiti u potpunosti i u cjelini i da je odmah možemo razumjeti. Božja istina i Božja ljubav su takvi da odmah hoće da nam se daju, ali zavisi od nas. Da li smo mi spremni, da li smo mi postali sasudi istine Božje i ljubavi Božje, da se Božja ljubav i Božja istina mogu smjestiti u naša srca i u naše umove. Očigledno, kao što vidimo na primjeru svetih apostola, treba nam svima dosta vremena i treba svi da prođemo kroz mnogo iskušenja da bismo se očistili od naših grehova, da bismo pripremili svoje biće, svoje srca, svoje umove i svoju volju da primimo punoću Božje istine. I sveti apostoli koji su se toliko pripremali, slušali su 3 godine evanđelje iz usta Gospoda Isusa Hrista, spasitelja našega, i vidjeli i njegovo ovaploćenje i njegova čudesa i njegovo raspeće